Seguindo mai programa Mundu Atentu, iha edisaun ida-ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importante kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ita ho primeira notísia. Organizasaun Saúde Mundiál sei espande vasinasaun foun kontra vírus Ebola, tanba vírus ne'e hamate ona ema kuaze 1000 iha Kongo. Iha inísiu fulan Maiu tinan ne'e, Organizasaun Saúde Mundiál hateten, organizasaun ne'e preokupa tebes ho transmisaun intensa husi vírus Ebola ne'ebé hahú sa'e maka'as iha Repúblika Demokrátika Kongo, iha ne'ebé durante fulan sia nia laran vírus ne'e hamate ona ema 994. Organizasaun ne'e mós estima katak iha oras hirak nia laran vírus ne'e sei oho ema liu 1000. Relasiona ho kestaun ne'e, Diretór Ezekutivu Programa Emerjénsia OMS hateten, sira planeia atu espande vasinasaun ho vasina Ebola foun sei lisensa feita husi Johnson and Johnson. Aleinde ne'e sei hetan tan vasinasaun husi Merck. As of 1st of May, we have 1,510 cases of Ebola virus disease. Ami antisipa hela senáriu ne'ebé ho intensa transmisaun maka'as. Ami konsege eleva ami-nia operasaun iha nivel ne'ebé sira iha ba. Antes, infeliz morte husi ami-nia kolega Ricard, tantu em termu de vasinasaun, vijilánsia no intervensaun seluk hanesan Integrated Food Security no klasifikasaun faze sira. Maibé la fasil atu sustenta ho esforsu sira-ne'e, tantu em termus tékniku kuantu finanseiru iha momentu ida-ne'e. No hanesan ha'u dehan, ita sei bolu hotu atores nasionál no internasionál hotu atu bele kria kondisaun iha ne'ebé atu ita bele halo servisu atu bele hapara ona moras Ebola. Such an effort, both in technical terms and financial terms, at the current time. Ryan akresenta, insidente seguransa kontinua inkomoda resposta ba epidemia ne'e, tanba dezde fulan Janeiru to'o agora hamate ona ema 119. Kazu ne'e mós impede asesu vasinasaun ba ema 900 kada loron, inklui halo verifikasaun ba ema 12.000 ne'ebé iha posibilidade sei afeta ba vírus refere. Migrante na'in-sia mate no na'in-tolu lakon hafoin ró ida mout iha tasi Turkia Oeste. Tuir informasaun husi Guarda Kosteira Turkia katak, ró ne'e baku fila iha kosta noroeste Turkia, distritu Ayvalık, provínsia Balıkesir, bainhira transporta migrante na'in 17. Insidente ne'e rezulta ema na'in-sia mate, inklui labarik ki'ik na'in-lima, enkuantu ema na'in-tolu lakon, entre númeru ne'e iha ema na'in-lima hetan resgate. Liuhusi komunikadu, Guarda Kosteiru Turkia hateten, autoridade kompetente koloka ona ekipa resgate kompostu husi ró haat no elikópteru rua, hodi halo operasaun em buska no salvamentu ba ema na'in-tolu ne'ebé sei lakon, inklui suspeitu kontrabandu migrante. Dezde tinan 2017, Turkia konsidera nu'udar pontu prinsipál partida migrante ne'ebé hala'o karavana via marítima ho destinu ba territóriu Uniaun Europeia. Maibé iha tinan 2016, movimentu ne'e tun drastikamente tanba akordu ne'ebé halo husi Ankara no Uniaun Europeia. Migrante barak mak halai sai husi sira-nia moris-fatin hodi buka moris iha Europa tanba konflitu no númeru kiak iha Médiu Oriente no iha Áfrika. Ema na'in-hitu mate no na'in-10 kanek kauza husi tiroteiu ne'ebé akontese iha prizaun Guatemala. Tuir informasaun husi autoridade Guatemala hateten, tiroteiu iha prizaun ne'ebé lokaliza besik sidade Guatemala, deskonfia halo husi rekluzu hirak ne'ebé prezu iha prizaun refere, hodi rezulta ema na'in-hitu mate no na'in-17 seluk hetan kanek. Aleinde ne'e, parte bombeiru ne'ebé halo atuasaun imediata ba situasaun ne'e hateten, sei halo investigasaun molok publika informasaun detalle. Aproximadamente se indican que en el interior se encuentran Tuir relatu, iha detentu na'in 4138 iha laran. Dehan na'in hira mak mate, ami sei asegura autoridade sira iha prizaun ne'e. Na'in-10 mak hetan kanek. Ami hein hela kontrolu ne'e retoma, atu ami bele tama ba laran hodi haree se iha tan kanek no mate. También hay más heridos y otras personas fallecidas. Iha sorin seluk, autoridade seguransa hateten desizaun hodi permite Polísia Nasionál tama ba prizaun laran depende ba Ministériu Públiku no Judisiáriu. La decisión de Policía Nacional Civil no puede ser Desizaun husi Polísia Nasionál tama ba prizaun laran. Ami respeita direitus umanus. No iha lei ne'ebé ezije protokolu ne'e. Protokolu legál la permite katak polísia tama ho forsa ba fatin ne'e. Ministériu Públiku no Judisiáriu tenke marka prezensa iha ne'e hodi foti desizaun. Para poder tomar una decisión. Relasiona ho insidente ne'e, portavós Ministériu Interiór hateten, autoridade kompetente sei halibur hela informasaun. Kazu hanesan akontese mós iha tinan 2016, bainhira rebeliaun ne'ebé prezu iha prizaun ne'e hamate ema kuaze na'in 14 iha prizaun laran. Enkuantu tuir dadus ofisiál katak prizaun Pavón ne'ebé lokaliza kuaze kilómetru 16 husi kapitál Guatemala, abriga prizioneiru kuaze 4100. Númeru mortál aumenta ba na'in 20 resin hafoin mosu konfrontu entre forsa Israel ho manifestante Palestina iha Gaza. Tuir informasaun husi autoridade Gaza no militár Israel katak, fogete no míseis ne'ebé lansa husi Hamas ba Gaza hamate sidadaun sivíl Israel na'in haat, enkuantu Israel responde ho atake hodi hamate sidadaun Palestina na'in 19, inklui kombatente Hamas na'in ualu. Ezérsitu Israel akresenta katak desde sesta-feira semana ne'e, grupu Hamas lansa fogetes kuaze 600 resin no projéteis seluk ba sidade no aldeia Israel, maibé sistema anti-mísil Iron Dome konsege interseptadu fogete kuaze 150 resin, no militár Israel mós konsege harahun alvu 260 ne'ebé pertense ba grupu Hamas. Iha sorin seluk, autoridade Gaza informa katak atake aéreu no fogu de artilharia husi Israel desde sesta-feira ne'e hamate ona ema na'in 27, inklui sivíl na'in 14. Antes ne'e autoridade médika Gaza hateten Israel hamate inan-feton ida ho nia bebé, maibé tuir portavós militár Israel hateten inan ho bebé ne'ebé mate tanba hetan atake husi organizasaun terrorista Hamas ne'ebé halo kontrolu iha enklave Palestina. We are aware of these Palestinian claims. Ami rekoñese afirmasaun Palestina. Saida mak ha'u bele dehan mak agora konfirma ona alegasaun sira-ne'e falsa. Inan-feton ho bebé ne'ebé mate, infelizmente la'ós rezultadu husi atividade Forsa Defeza Israel, maibé husi organizasaun terrorista iha área faixa de Gaza, la'ós Israel mak oho sira. Klaru ke ne'e hanesan eventu trájiku, maibé la'ós husi Israel nia liman. It is of course a tragic event, but not at the hands of Israel. Relasiona ho atake fogetes ne'ebé lansa husi Hamas, Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu ordena ona forsa militár atu kontinua halo atake masivu kontra grupu Hamas no Jihad Islámika iha Gaza. Brunei sei la aplika pena de morte ba omoseksuál, hafoin hetan krítika husi komunidade internasionál. Sultán husi Brunei, Hassanal Bolkiah, suspende moratória kona-ba pena morte ba omoseksuál tanba hetan reasaun globál ne'ebé lidera husi selebridade hanesan George Clooney no Elton John. Hodi responde ba krítika ne'ebé dirije ba nasaun ne'ebé riku ba petróleu ne'e, Sultán halo diskursu antes selebrasaun fulan sagradu islámiku Ramadán katak pena de morte sei la implementa iha orden Kódigu Penál Xariah. Undang-undang negara, sebagaimana rakyat dan penduduk mengetahuinya, negara Brunei Darussalam. Iha regra kona-ba lei Estadu, hanesan ita hotu hatene, Brunei komesa ona implementa integralmente Kódigu Prosesu Penál Xariah husi tinan 2013, iha loron 3 fulan Abríl tinan 2019. Ne'e hanesan ita-nia obrigasaun relijioza ho Maromak, hanesan Estadu Islámiku ida. Objetivu ba implementasaun lei sira-ne'e atu defende objetivu Xariah ne'ebé di'ak ba relijiaun, moris, liñajen, propriedade no intelijénsia. Ha'u rekoñese katak fatuk ne'ebé persepsaun errónea bele kauza ba preokupasaun, ho nune'e ami fiar katak hafoin rezolve nia valór legál sei klaru. Labele preokupa kona-ba lei Xariah, tanba nakonu ho mizerikórdia husi Maromak no Maromak, provedór ba bensaun, sei la konsidera lei ne'ebé destina hodi kauza krueldade ba ema seluk. Tantu lei jerál no lei Xariah tau garantia ba pás no armonia iha nasaun ne'e. Sira-ne'e mós importante atu proteje moralidade no polidez ba sosiedade no respeita privasidade individuál. No intensaun loloos hodi aplika lei ne'ebé Maromak fó bensaun mai ita no nasaun ne'e iha fulan Ramadán ne'e. Menimbulkan pelbagai kegusaran. Namun kita juga yakin, apabila salah Brunei nu'udar nasaun ki'ik ida iha Sudeste Aziátiku simu krítika husi komunidade internasionál hafoin iha loron 3 fulan Abríl liubá lansa interpretasaun lei islámika ka Xariah hodi fó pena morte ba kazu sira hanesan sodomia, violasaun na'ok no tuda fatuk to'o mate. Brunei konsistentemente hodi defende sira-nia direitu kona-ba implementasaun lei ne'ebé adota dahuluk iha tinan 2014. Enkuantu krime balun ne'ebé akontese iha Brunei determina ona ho pena morte, inklui kazu sira hanesan asasinatu premeditadu no tráfiku droga, maibé dezde tinan 1957 la iha ezekusaun pena de morte ba kazu hirak-ne'e. Manifestante ida iha Austrália tuda manu-tolun ba Primeiru-Ministru Austrália Scott Morrison. Tuir informasaun husi polísia Austrália hateten, sira detein ona feto ida ho idade 24, tanba halo atake ba Primeiru-Ministru Austrália Scott Morrison, ne'ebé hala'o hela kampaña eleisaun jerál iha sede Asosiasaun Jerál Feto Australiana. Hafoin atake ne'e, guarda seguransa kaer manifestante ne'ebé uza goru no roupa kazuál hodi hasai husi fatin refere. Well, pardon the pun, but I don't want to over-egg this thing. Perdua ba nia liafuan, no ha'u lakohi ema barak atu ko'alia tan asuntu ne'e. Maibé iha tempu ne'e ha'u-nia preokupasaun ba Margaret no indivíduu desrespeitu ne'e, antes ne'e ha'u hatene nia ne'e menus atensaun husi médika. Ha'u partisipa iha eventu Asosiasaun Feto, ne'ebé simplesmente hakarak haree no rona saida maka ha'u hateten iha konferénsia ne'e. Ha'u sente dezapontadu tebes. I understand she's had some medical attention and she's fine, and that's great, and I'm pleased, Margaret. Kazu hanesan akontese mós iha fulan Marsu liubá, bainhira mane ida lori manu-tolun tuda ba membru Parlamentu Austrália, tanba halo deklarasaun komersiál kona-ba tiroteiu ne'ebé akontese iha meskita Nova Zelándia. Enkuantu iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e, Austrália sei realiza eleisaun nasionál. Vítima siklone Kenneth, Mosambike, halerik ba ajuda umanitária tanba la iha rekursu hodi harii fali uma ne'ebé hetan estragus. Vítima siklone Kenneth iha distritu Pemba, rejiaun kosteira Mosambike, husu atu harii fali sira-nia uma ne'ebé hetan estragus, tanba la iha rekursu ne'ebé sufisiente. Maria Halima, nu'udar vítima ba tempestade ne'e hateten, nia tenta harii fali uma ne'ebé hetan estragus, maibé la kbiit tanba obra ne'e presiza rekursu. Aleinde ne'e, Ali Halif hateten, nia tenta atu harii fali uma foun, maibé susar tebes atu hetan rekursu. I have nothing much left. Ha'u la iha buat ida, siklone ne'e harahun buat hotu tanba ha'u iha ohan hitu. Moris ne'e hanesan luta diária. Se ema ruma hakarak ajuda ami, ha'u agradese. Help, I will be grateful. Tuir informasaun husi Institutu Nasionál ba Jerensiamentu Dezastre Mosambike hateten, tempestade ne'e hamate ema na'in 38, no kuaze ema 20.000 hela iha fatin ne'ebé la seguru. Aleinde ne'e, estrada iha rejiaun ne'e sei kontinua aat no voo ba rejiaun ne'e mós sei pendente. Relasiona situasaun ne'e, ajénsia asisténsia preokupa ho komunidade ne'ebé lakon kontaktu família, tanba susar atu asesu ba provínsia ne'ebé lokaliza iha norte Mosambike, hanesan provínsia Cabo Delgado. Tribunál Myanmar liberta repórter Reuters na'in rua ne'ebé prezu durante loron 500 tanba viola lei segredu ofisiál Estadu. Repórter U Long no Kyaw Soe Oo husi ajénsia notisioza Reuters iha Myanmar hetan ona liberdade hafoin pasa loron 500 resin iha prizaun. Iha fulan Setembru tinan kotuk, tribunál kondena prizaun tinan 7 ba repórter na'in rua ne'e tanba viola lei segredu ofisiál Estadu. Kazu ne'e hamosu protestu husi diplomata no defensór direitus umanus kona-ba progresu demokrasia iha Myanmar. Hafoin sai husi prizaun, U Long fó sinál pozitivu no agradese ba esforsu husi komunidade internasionál kona-ba nia libertasaun. In the prison and also around the world, people Ha'u haksolok no hato'o obrigadu ba hotu-hotu ne'ebé ajuda ona ami bainhira ami sei iha prizaun no husu atu liberta ami. Ha'u agradese tebes. Iha prizaun laran no mós iha mundu tomak, ema hotu hakarak ami liberta. Tanba ne'e ha'u hakarak hateten de'it katak obrigadu ba hotu-hotu. Ha'u haksolok tanba bele haree fali ha'u-nia família, ha'u-nia maluk no ha'u hakarak fila fali ba ha'u-nia redasaun. To go my newsroom now. Aleinde ne'e, xefe editór Reuters, Steph Adler, deskreve libertasaun jornalista Reuters rua ne'e konsidera hanesan korajozu repórter no símbolu husi importánsia liberdade imprensa iha mundu tomak. Are enormously pleased that Myanmar has released our courageous reporters. Ami sente satisfeitu tanba Myanmar bele liberta ami-nia korajozu repórter Walone no Kyaw Soe Oo. Dezde sira prezu durante loron 512, agora sira bele sai ona. Ne'e hanesan importánsia husi liberdade imprensa iha mundu tomak. Ami saúda ho sira na'in rua nia regresu. We welcome their return. Iha inísiu fulan Dezembru tinan 2017, Walon no Kyaw Soe Oo halo investigasaun kona-ba kazu asasinatu ne'ebé halo husi militár Myanmar ba komunidade Rohingya na'in 10, inklui sidadaun sivíl budista iha estadu Rakhine. Insidente ne'e akontese iha fulan Agostu tinan 2017, iha momentu ne'ebé militár halo operasaun ba estadu Rakhine ne'ebé maioria musulmanu. Kazu husi operasaun ne'e rezulta komunidade Rohingya 730,000 halai ba Bangladesh. To'o agora seidauk iha deklarasaun ofisiál husi governu Myanmar kona-ba razaun libertasaun ba jornalista na'in-rua ne'e. Iha fulan kotuk Prezidente Myanmar Win Myint fó ona indultu ba rekluzus rihun resin iha Myanmar. Indultu ne'e hanesan kostume husi autoridade Myanmar hodi fó liberdade ba rekluzus antes selebra tinan foun ne'ebé baibain hahú iha loron 17 fulan Abríl. Méxiku investiga kazu jornalista ne'ebé hetan asasinatu husi grupu deskoñesidu iha selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa. Autoridade Seguransa Méxiku liuhusi komunikadu ne'ebé hato'o husi promotoria hateten, autoridade kompetente hahú halo investigasaun ba kazu asasinatu hasoru Telesforo Santiago Enríquez, ne'ebé konsidera nu'udar profesór apozentadu no fundadór rádiu komunitáriu ne'ebé mate iha selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa. Enríquez mate iha kareta laran tanba hetan tiru husi ema deskoñesidu iha estadu Oaxaca, Méxiku do Sul. Oan husi jornalista asasinadu ne'e hateten, nia sente lakon aman ne'ebé servisu maka'as hodi kombate kiak no injustisa iha rejiaun ne'e. Vise-Ministru Interiór Asuntu Direitus Umanus, Alejandro Encinas hateten, Enríquez nu'udar vítima dahitu husi membru mídia ne'ebé mate durante administrasaun Prezidente Andrés Manuel López Obrador, ne'ebé asume kargu ne'e iha fulan Dezembru tinan kotuk. Enkuantu tuir artigu 19 kona-ba grupu direitus umanus hateten, Méxiku hanesan nasaun ne'ebé perigozu liu iha mundu jornalizmu, iha ne'ebé pelumenus traballadór mídia na'in 124 mak mate dezde tinan 2000. Relasiona ho númeru asasinatu ba traballadores mídia ne'ebé kontinua buras iha nasaun ne'e, Governu Méxiku liuhusi Vise-Ministru Interiór Asuntu Direitus Umanus Alejandro Encinas promete sei halibur fundus hodi kria programa protesaun ba jornalista. Papa Francisco realiza vizita ba Bulgária. Objetivu husi vizita ne'e atu konvense líder europeu ne'ebé enfrenta dezigualdade riku no kiak, no mós atu haforsa relasaun di'ak ho relijiaun ortodoksa. Iha domingu fin de semana ne'e, Santu Padre Papa Francisco halo vizita durante loron rua ba Bulgária, no simu diretamente husi Primeiru-Ministru Bulgária, Boiko Borisov, iha Aeroportu Internasionál Sofia, Bulgária. Borisov oferese prezente ba Santu Padre liuhusi serimónia boas-vindas, inklui íkone douradu ida husi Santu Cirilo no Metódio, husi bispu ortodoksu, no pote iogurte ne'ebé ema Bulgária fiar ho nia forma importante. Iha sorin seluk, Prezidente Bulgária Rumen Radev mós fó boas-vindas liuhusi serimónia fora husi gabinete prezidensiál, ne'ebé marka hanesan reuniaun dahuluk Papa ba nasaun ne'e, hafoin vizita Papa João Paulo II iha tinan 17 liubá. Iha vizita ne'e, líder másimu Igreja Katólika Romana konvense líder europeu sira ne'ebé enfrenta hela dezigualdade atu kria kortina de jelu ida entre ema ne'ebé riku no kiak iha Europa, hodi tau matan ba imigrante sira. Papa halo komentáriu ne'e durante diskursu iha Palásiu Prezidensiál Sofia. Santu Padre pasa nia vizita iha sidade Sofia, ne'ebé sarani katólika kuaze 58,000 no kuaze 80% mak relijiaun ortodoksu. Bulgaria si trova ad affrontare le conseguenze dell'immigrazione. Bulgária enfrenta efeitu imigrasaun iha dékada ikus ne'e, sidadaun kuaze milhões rua liu ne'ebé buka oportunidade ba empregu foun. Bulgária mós hanesan nasaun seluk ne'ebé iha kontinente tuan, tenke rezolve saida mak bele halo iha invernu foun ne'e. Demográfiku ne'ebé monu hanesan kortina de jelu iha parte boboot sira iha Europa ne'e. Ha'u rekoñese kompromisu husi líder sira iha nasaun ne'ebé durante tinan barak halo esforsu garante partikularmente joven sira la'o sai. Ha'u hakarak enkoraja hodi kontinua tuir dalan esforsu hodi kria kondisaun ne'ebé halo joven sira bele investe sira-nia enerjia foun no planeia sira-nia futuru, hetan pátria ida ho kondisaun ne'ebé permite vida digna. No imi hotu, ha'u sujere labele taka matan, fuan no liman ba imi-nia tradisaun, ba sira ne'ebé tuku imi-nia odamatan. Di non chiudere gli occhi, non chiudere il cuore e non chiudere la mano, come è nella vostra tradizione, a chi bussa alle vostre porte. Antes ne'e, Santu Padre realiza orasaun hamutuk ho peregrinu no membru públiku no akompaña husi klérigu Igreja Ortodoksa. Aleinde ne'e, Papa mós halo vizita ba Katedrál Alexandra Nevsky, hodi halo mós orasaun ho silénsiu ba íkone husi Santu Cirilo no Metódio, hanesan maun-alin gregu bizantinu ne'ebé atribui ho konversasaun husi povu eskravus iha Europa Sentrál no Orientál. Hafoin ida-ne'e, Papa realiza reuniaun ho líder Igreja Ortodoxa Orientál. Relasaun sensitiva ho Igreja Ortodoxa ne'e signifika katak Papa Francisco hakat ho kuidadu iha nasaun ne'ebé minoria katóliku. Propózitu husi viajen ne'e inklui ba Masedónia Norte atu hametin relasaun di'ak ho Igreja Ortodoxa, no mós esforsu Vatikanu ba eventuál uniaun entre ramus orientál no osidentál iha kristianizmu ne'ebé fahe malu dezde tinan 1054. Atividade ikus iha vizita ne'e, Pontífise realiza misa enkuantu búlgarus rihun resin sai ba estrada públika hodi kumprimenta nia bainhira ho Popemobile liuhusi kapitál Bulgária hodi selebra misa. Santu Padre Papa Francisco hamutuk ho líder relijiozu Bulgária reza ba pás. Antes husik hela Bulgária, Papa Francisco partisipa iha orasaun interdenominasionál hamutuk ho líder relijiozu Bulgária ne'ebé mai husi relijiaun ortodoksu no protestante. Iha selebrasaun misa ne'e, Papa divide palku ho bispu ortodoksu arméniu, pastór protestante, grande mufti Bulgária no prezidente komunidade judaika iha Bulgária. Le nostre voci si fondono e all'unisono esprimono l'ardente. Ohin kalan, ita hotu nia lian mistura, hodi espresa ita-nia ardente hodi dezeju ba pás, espera iha pás iha rai ne'e. Ita-nia família, kada ita sira iha ne'e, buat sira-ne'e hotu, iha rai ne'ebé lian hotu nonook hasoru funu, sufokada husi indiferensa, no ignora devidu kumplisidade boot ba grupu ne'ebé interese. Per la complicità schiacciante di gruppi di interesse. Maske nune'e, misa ne'e la partisipa husi reprezentante ortodoksu Bulgária, tanba igreja bandu sira labele reza hamutuk ho Papa Francisco. Líder ortodoksu foti ona desizaun hodi bandu atu labele halo orasaun hamutuk ho sarani katóliku, inklui rejeita desizaun Vatikanu ne'ebé hakarak atu halibur fali ramu kristaun orientál no osidentál ne'ebé fahe malu dezde tinan 1054. Iha Bulgária menus pursentu 1 mak katóliku romanu, enkuantu iha segunda-feira ne'e, Papa Francisco halo vizita ba sidade Rakovski iha Bulgária Súl ne'ebé maioria katóliku romanu. Iha sidade ne'e Santu Padre fó primeira komuñaun ba labarik hamutuk 245. Hafoin sai husi Bulgária, Papa Francisco sei kontinua nia vizita ba Masedónia Norte antes fila ba Vatikanu. Papa Francisco insentiva kandidatura Masedónia Norte hodi adere ba Uniaun Europeia. Hafoin vizita ba Bulgária durante loron rua, Papa Francisco kontinua viajen ba Masedónia Norte, no simu direta husi Primeiru-Ministru no Prezidente Masedónia Norte. Objetivu husi vizita ne'e atu enkoraja Igreja Katólika lokál ne'ebé konsidera nu'udar minoria iha nasaun ne'ebé predominante ortodoksus. Hafoin to'o iha nasaun ne'e, Santu Padre kontinua kedas ho selebrasaun misa iha prasa prinsipál kapitál Skopje. Durante selebrasaun misa, líder másimu Igreja Katólika ne'e enkoraja governu Masedónia Norte, inklui nasaun hotu iha Balkans, ne'ebé hakarak adere nu'udar membru Uniaun Europeia no membru Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte. Questo crogiuolo di culture e di appartenenze etniche e religiose. Ne'e mak kadiñu husi kultura no identidade étnika no relijioza ne'ebé hamosu koezisténsia pasífika no rohan-laek, iha ne'ebé identidade individuál hodi espresa no dezenvolve sein rejeita hodi domina ka diskrimina ema seluk. Ha'u hein katak integrasaun ne'e sei dezenvolve iha Europa, liuhusi forma ne'ebé sei fó benefísiu ba relijiaun hotu iha Balkans Osidentál, ho forma respeitu insesante iha diversidade no direitu fundamentál. Diferente identidade relijioza ortodoksus, katólikus, musulmanu no judeu, inklui diferensa étnika entre Masedónia, Albánia, Sérvia, Kroásia no husi orijen seluk, kria ona mozaiku ne'ebé importante tebes ba singularidade no beleza iha fatin hotu. Beleza ida-ne'e sei sai evidente ba medida ne'ebé ita konsege transmite no kuda iha ita-nia fuan ba jerasaun sira tuirmai. Bellezza che raggiungerà il suo maggiore splendore nella misura in cui saprete trasmetterla e seminarla nel cuore delle nuove generazioni. Hafoin misa, Pontífise halo vizita ba Santuáriu Madre Teresa de Calcutá, ne'ebé moris iha loron 26 fulan Agostu tinan 1910, bainhira nasaun ne'e seidauk hola parte ba Impériu Otomanu. Madre Teresa de Calcutá, ne'ebé ho naran kompletu Anzeze Gonce Bojoksiu, konsidera nu'udar Santa das Sarjetas, tanba halo servisu hodi ajuda ema kiak to'o hakotu iis iha Índia iha tinan 1997, no ofisialmente transformada ba santa husi Papa Francisco iha tinan 2016. Hafoin vizita durante oras 10 iha Masedónia Norte, Santu Papa hahú fila fali ba Vatikanu. Bloku Rejionál Grupu Lima husu ba Rúsia no Turkia apoia tranzisaun iha Venezuela. Bloku ne'e akuza Prezidente Venezuela Nicolás Maduro proteje grupu terrorista iha Kolómbia. Bloku Rejionál Grupu Lima ne'ebé apoiu opozisaun Venezuela hato'o pedidu ne'e liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé realiza iha kapitál Lima, Peru, hafoin akontese konfrontu entre manifestante no forsa seguransa durante loron rua, hodi rezulta ema na'in haat mate no kuaze ema 100 mak hetan kanek. Relasiona ho líder opozisaun Juan Guaidó, ne'ebé husu militár atu halo revolta kontra Prezidente Nicolás Maduro. Bloku ne'e akresenta mós katak Rúsia no Turkia atu muda pozisaun iha Venezuela, no apoiu tranzisaun ba demokrasia iha nasaun membru OPEP. Reiteran su llamado a Rusia, Reitera apelu ida ba Rúsia no Turkia, inklui nasaun hotu ne'ebé sei apoiu ilejítimu Nicolás Maduro, hodi apoiu prosesu tranzisaun demokrátika ida. Rejeisaun ameasa ne'ebé reprezenta husi protesaun grupu terrorista ne'ebé halo operasaun iha Kolómbia hodi rejime ilejítimu Nicolás Maduro. Rejeisaun ameasa ne'ebé reprezenta husi protesaun grupu terrorista ne'ebé halo operasaun iha Kolómbia husi rejime ilejítimu Nicolás Maduro. Rejeisaun kualkér tentativa dezestabiliza instituisaun kolombiana sira, kualkér atake ba vida no integridade Prezidente Iván Duque no impedimentu seguransa. Deklarasaun husi Grupu Lima identifika esforsu sira ne'ebé feitu husi Grupu Lima, esforsu diplomátiku ho autoridade kubana sira, hodi hola parte buka solusaun ba krize polítika iha Venezuela. Partícipes de la solución a la crisis política en Venezuela. Aleinde ne'e, bloku ne'e mós deside kooperasaun ho mekanizmu internasionál hodi luta kontra korrupsaun, tráfiku droga, lavajen osan no krime sira seluk, hodi kombate tipu krime ne'ebé komete husi membru rejime ilejítimu Nicolás Maduro ho nia família, inklui nia funsionáriu sira. Relasiona ho konfrontu ne'ebé hakanek jornalista na'in 10 no detein lejizladór opozisaun Gilbert Caro, inklui ema na'in lima mate, tanba ne'e Eskritóriu Direitus Umanus ONU husu governu Venezuela, liuliu ba Prezidente Nicolás Maduro atu esklarese destinu ka paradeiru lejizladór opozisaun ne'e. By members of the intelligence services, we understand. Gilbert Caro prezu husi membru servisu intelijénsia. Ami entende iha loron 26 fulan Abríl tinan ne'e iha Caracas. Iha testemuña ami entende katak destinu no paradeiru Caro sei deskoñesidu iha momentu ida-ne'e. Autoridade la konfirma nia iha prizaun. Sira seidauk informa, la iha ema ida mak informa nia lokál detensaun, nia mós seidauk lori ba tribunál no tuir ami-nia avaliasaun to'o agora. Nia detensaun konstitui dezaparesimentu forsada ida. Ami husu ba governu Venezuela atu revela planeamentu nia paradeiru. Ami simu relata ne'ebé kredivel kona-ba atake ka konfrontu ne'e, jornalista sira ne'ebé hetan kanek iha loron 1 fulan Maiu ne'e, inklui ema na'in lima ne'ebé kanek tanba hetan tiru. Including five who were wounded by buckshot. Bloku Lima kompostu husi estadu membru 10 resin, inklui Kanadá, Brazíl, Arjentina no Xile. Iraun sei reziste hodi kontra sansaun Estadus Unidus ba esportasaun petróleu no naun petrolíferas. Prezidente Hassan Rouhani hateten, Iraun sei kombate kontra sansaun husi Estadus Unidus Amérika, ne'ebé bandu nasaun ne'e labele prodús petróleu no atu aumenta esportasaun naun petrolíferas. Rouhani halo komentáriu ne'e liuhusi estasaun televizaun Iraun, hafoin Washington intensifika nia kampaña hodi husu ba Iraun atu hapara produsaun urániu no programa mísil balístiku iha Médiu Oriente. ما باید با تولید، ما باید با صادرات، ما باید Ba dahuluk Estadus Unidus hakarak hamenus ita-nia moeda nia valór no moeda estranjeira ne'ebé ita uza. Ita tenke aumenta produsaun no eleva ita-nia produsaun. Fornesimentu produtus petrolíferas no fa'an ita-nia produtu hodi kontra konspirasaun amerikanu ba ita-nia venda petróleu. آمریکا برای جلوگیری از فروش نفت هم بایستیم و نفت رو بفروشیم. Maske rekuza sansaun husi Estadus Unidus, maibé Rouhani la halo referénsia direta ba sansaun datoluk husi Estadus Unidus kontra petróleu Iraun. Iha semana kotuk Estadus Unidus promete sei hamenus sansaun ba nasaun hirak ne'ebé sosa petróleu husi Iraun, hodi nune'e Iraun bele hamenus nia produsaun petróleu ba zero. Aleinde ne'e, Estadus Unidus mós rejista Guarda Revolusionária Elite Iraun nu'udar grupu terrorista internasionál. Tribunál Malázia liberta sidadaun Vietnam ne'ebé deskonfia oho líder norte-koreanu nia maun iha tinan 2017. Repórter Uo Long no Kyaw Soe Oo husi ajénsia notisioza Reuters iha Myanmar hetan ona liberdade hafoin pasa loron 500 resin iha prizaun. Iha fulan Setembru tinan kotuk, tribunál kondena prizaun tinan 7 ba repórter na'in-rua ne'e tanba viola lei segredu ofisiál Estadu. Kazu ne'e hamosu protestu husi diplomata no defensór direitus umanus kona-ba progresu demokrasia iha Myanmar. Hafoin sai husi prizaun, Uo Long fó sinál pozitivu no agradese ba esforsu husi komunidade internasionál kona-ba nia libertasaun. In the prison and also around the world, people Ha'u haksolok no hato'o obrigadu ba hotu-hotu ne'ebé ajuda ona ami bainhira ami sei iha prizaun no husu atu liberta ami. Ha'u agradese tebes. Iha prizaun laran no mós iha mundu tomak, ema hotu hakarak ami liberta. Tanba ne'e ha'u hakarak hateten de'it katak obrigadu ba hotu-hotu. Ha'u haksolok tanba bele haree fali ha'u-nia família, ha'u-nia maluk no ha'u hakarak fila fali ba ha'u-nia redasaun. To go my newsroom now. Aleinde ne'e, xefe editór Reuters, Steph Adler, deskreve libertasaun jornalista Reuters rua ne'e konsidera hanesan korajozu repórter no símbolu husi importánsia liberdade imprensa iha mundu tomak. We are enormously pleased that Myanmar has released our courageous reporters. Ami sente satisfeitu tanba Myanmar bele liberta ami-nia korajozu repórter Uo Long no Kyaw Soe Oo. Dezde sira prezu durante loron 512, agora sira bele sai ona. Ne'e hanesan importánsia husi liberdade imprensa iha mundu tomak. Ami saúda ho sira na'in-rua nia regresu. We welcome their return. Iha inísiu fulan Dezembru tinan 2017, Uo Long no Kyaw Soe Oo halo investigasaun kona-ba kazu asasinatu ne'ebé halo husi militár Myanmar ba komunidade Rohingya na'in 10, inklui sidadaun sivíl budista iha estadu Rakhine. Insidente ne'e akontese iha fulan Agostu tinan 2017, iha momentu ne'ebé militár halo operasaun ba estadu Rakhine ne'ebé maioria musulmanu. Kazu husi operasaun ne'e rezulta komunidade Rohingya 730,000 halai ba Bangladesh. To'o agora seidauk iha deklarasaun ofisiál husi governu Myanmar kona-ba razaun libertasaun ba jornalista na'in-rua ne'e. Iha fulan kotuk, Prezidente Myanmar Win Myint fó ona indultu ba rekluzus rihun resin iha Myanmar. Indultu ne'e hanesan kostume husi autoridade Myanmar hodi fó liberdade ba rekluzus antes selebra tinan foun ne'ebé baibain hahú iha loron 17 fulan Abríl. Kolómbia akuza Venezuela fó apoiu ba grupu terrorista hodi halo asasinatu ba Prezidente Iván Duque. Bloku Rejionál Grupu Lima ne'ebé apoiu opozisaun Venezuela akuza Prezidente Nicolás Maduro apoiu no proteje grupu terrorista Kolómbia ne'ebé atu halo asasinatu hasoru Prezidente Kolómbia Iván Duque. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Negósiu Estranjeiru Kolómbia hafoin reuniaun ho Estadu membru Grupu Lima iha Peru. Diplomata Kolómbia ne'e akresenta katak Caracas oferese apoiu operasionál ba grupu rebelde ELN. Hoy, en la reunión del Grupo de Lima, he hecho pública Ohin iha reuniaun ho Grupu Lima, ha'u halo relatóriu públiku autoridade kolombiana kona-ba atividade ne'ebé realiza husi rejime venezuelanu atu afeta Estadu kolombianu. Entre husi sira apoiu hela apoiu operasionál ba Ezérsitu Libertasaun Nasionál, koordenasaun no intervensaun kona-ba apoiu ba rejime ditatoriál Prezidente Nicolás Maduro. Ezérsitu Libertasaun Nasionál foin daudauk mensiona apoiu lojístiku, finanseiru no operasionál. Iha buat ruma ne'ebé mak ha'u tenke hatudu katak ho informasaun ida-ne'e iha posibilidade tentativa iha vida no integridade Prezidente Repúblika Iván Duque. Apoyo logístico, financiero y operacional. Prezidente Kolómbia Iván Duque reativa avizu vermellu husi Interpol kona-ba negosiasaun pás entre gerrilleiru Ezérsitu Libertasaun Nasionál no governu hodi hakotu funu sivíl iha Kolómbia ne'ebé dura ona durante tinan 50 resin. Duque mós sai defensór prinsipál ba líder opozisaun Venezuela Juan Guaidó, autodeklaradu nu'udar prezidente interinu Venezuela. Iha semana kotuk, Juan Guaidó falla realiza golpe militár hodi hatún Nicolás Maduro husi kargu, tanba la hetan apoiu husi militár ne'ebé deside leál ba Maduro. Iha asaun protestu ne'e hamosu konfrontu entre manifestante no militár, hodi rezulta ema na'in-haat mate no kuaze ema 100 kanek no detidu. Komandante Forsa Orientál Líbia, Khalifa Haftar, ordena militár hodi luta kontra forsa Tripoli durante selebrasaun fulan sagradu musulmanu Ramadán. Pedidu husi Komandante Forsa Orientál Khalifa Haftar ne'e hato'o husi portavós husi Ahmed Mismari iha loron 5 fulan ne'e, iha Benghazi, Líbia, no Haftar konsidera loron sagradu musulmanu ne'e hanesan funu santa nian no sei la hapara sira-nia batalla. Haftar hato'o nia komentáriu iha oras hirak nia laran, hafoin pedidu komunikadu ida husi Organizasaun Nasoins Unidas, hodi apela ba parte hotu atu entrega ajuda umanitária ba hirak ne'ebé nesesitadu no garante liberdade movimentu sivíl durante suspensaun umanitária durante semana ida, hafoin fulan ida luta ba kapitál ne'ebé halo ema rihun 50 mak lakon sira-nia hela fatin. ولم تتوقف معاركنا ضد الإرهاب في السابق بمدينتي بنغازي ودرنة. Ami-nia batallas kontra terrorizmu iha pasadu iha Benghazi no Derna la para iha fulan sagradu Ramadán, maibé aumenta ami-nia determinasaun no forsa durante fulan sagradu ne'e. Ofisiál no soldadu sira iha mai nia forsa armada no forsa apoiu. Ha'u saúda ba ita-boot durante loron gloriozu ne'e no enkoraja sira ho nia forsa no determinasaun atu hanorin inimigu sira lisaun ida ne'ebé boot liu duké antes ne'e. Sai erói, mane brani, sai maka'as ho imi-nia inimigu, no kompromete hodi prezerva vida sivíl no sira-nia propriedade sira, enkuantu ezekuta orden sira husi imi-nia komandante boot sira ho atensaun. Bainhira inimigu sira rekua, imi soldadu LNA tenke duni ka persege sira ho forsa, no labele husik sira liu. Maibé sira tenke derrota no forsa aéreu mós persege ka duni ida-ne'e. وعدم السماح له بالهروب والقضاء عليه وعلى القوات الجوية. Forsa Ezérsitu Nasionál Líbia Haftar, ne'ebé aliada ba ho governu paralelu iha parte leste, seidauk konsege manifesta defeza Trípoli Súl, ne'ebé kaer husi governu ne'ebé hetan rekoñesimentu internasionalmente. Liuhusi deklarasaun ida-ne'e fó sai husi portavós Haftar, katak Ramadán la'ós razaun ida hodi hapara batalla anteriór, bainhira Haftar hadau ka foti sidade Benghazi no Derna, bainhira Haftar estende nia podér no nasaun ne'e monu ba problema, hafoin keda Muammar Gaddafi iha tinan 2011. Iha komunikadu antes ne'e, misaun ONU iha Líbia husu suspensaun ida husi segunda dadeer tuku 4 oras lokál atu ajusta no inísiu Ramadán. Bombardeiu artila bele rona iha loron domingu oin mai husi arredór súl kapitál, iha ne'ebé Ezérsitu Nasionál Líbia hamutuk hela hodi viola defeza forsa Trípoli. Ezérsitu Nasionál Líbia Haftar hanesan eis-jenerál Gaddafi ida konsege hadau nasaun parte súl ne'ebé povoada ki'ik maibé riku iha petróleu iha inísiu tinan ne'e molok estende Trípoli iha fulan kotuk. Konflitu foun ameasa interrompe fornesimentu petróleu, impulsa migrasaun liuhusi Mediterráneu ba Europa no inviabilizar planu ONU ba eleisaun ida hodi hakotu ho rivalidade sira entre administrasaun paralela iha leste no oeste. Ativista Méxiku no Arjentina halo asaun protestu hodi ezije ba governu atu legaliza konsumu makoña ba uzu medisinál. Ativista hamutuk ho manifestante rihun resin iha Méxiku no Arjentina realiza asaun protestu iha kapitál Méxiku no Buenos Aires, hodi ezije ba governu atu halo mudansa ba lejizlasaun hodi permite uzu rekreativu makoña no husu atu legaliza planta ne'e ba uzu medisinál. Funsionáriu Prezidente Méxiku Andrés Manuel López hateten, sira sei foti medida hodi legaliza makoña ne'ebé konsidera hanesan estratéjia ida hodi kombate númeru kiak no krime. No por fumar marihuana ya te vas a meter otra cosa como piedra, cristal o otras. Tan de'it ita fuma makoña ne'e la signifika katak ita uza kristál ka buat seluk ne'ebé afeta ba ita-nia isin. Makoña ne'e atu hakalma hanesan mós ho sigarru ne'ebé ita fuma. Maibé fuma ne'e perigozu liu kompara ho makoña. Enkuantu ita ema balun mak fuma makoña ho responsabilidade. Ami iha valór no servisu, ami presiza halo buat ruma. Ami la'ós vísiu ba makoña hanesan buat ne'ebé ema ko'alia. No como la gente que dice que somos drogadictos o así. Iha tinan kotuk, Tribunál Supremu Méxiku deside proibisaun absoluta ba uzu rekreativu makoña, tanba konsidera inkonstitusionál no efetivamente dirije ba Parlamentu atu regula konsumu makoña. Enkuantu dezde tinan 2017, Arjentina fó ona aprovasaun lejizlativa finál ba projetu lei hodi legaliza óleu kanabis ba uzu medisinál no fó permisaun ba governu federál hodi kuda makoña ne'ebé ho nia finalidade bele utiliza ba terapéutika no peskiza, maibé lei tarde ba implementasaun. Voluntáriu husi Fundu Mundiál Natureza organiza manifestasaun iha Paris hodi aumenta konsientizasaun ba biodiversidade. Manifestasaun ne'ebé organiza husi voluntáriu Fundu Natureza Mundiál ho objetivu atu aumenta konsientizasaun kona-ba biodiversidade ne'ebé hahú lakon kauza husi atividade umana. Iha protestu pasífiku ne'e, manifestante lori kartázes ne'ebé hakerek ho liafuan pestisida no poluisaun plástiku hamate biodiversidade. Protestu ne'e akontese molok plataforma intergovernamentál kona-ba biodiversidade no servisu ekosistema publika relatóriu kona-ba atividade umana hodi fó impaktu ba biodiversidade. On a déjà quelques grandes lignes, hein, effectivement, du rapport de l'IPBES qui vraiment rassemble. Ami koñese tiha ona karakterístika prinsipál balun husi relatóriu plataforma intergovernamentál kona-ba biodiversidade no servisu ekosistemátiku, ne'ebé realmente reúne kontribuisaun hotu no koñesimentu sientífiku kona-ba estadu biodiversidade. Relatóriu mós sertamente sei alista posivelmente solusaun hodi hapara perda ida-ne'e. Ne'e hanesan revolusaun ba komportamentu no bazeia ba valór iha sosiedade umana. Ne'e hatudu katak ita tenke muda ita-nia métodu produsaun, métodu konsumu no pratikamente ba ekonomia hotu. Relatóriu IPBES kuaze antiglobalista ho tipu loloos husi maneira sira, tanba implisitamente tau iha dívida modu sira hanesan kapitalizmu, ne'ebé atualmente funsiona bazeia mós ba akumulasaun ba bens materiál sira. Qui seraient menacées à l'échelle de la planète par les activités humaines, sur environ 8 millions et demi d'espèces connues, donc quasiment une espèce sur huit qui serait menacée de disparition. Tuir ajenda, espesialista 150 sei realiza konferénsia internasionál iha Paris hodi aprezenta relatóriu peskiza durante tinan tolu kona-ba biodiversidade ba reprezentante governu 130. Konferénsia ne'e hanesan meius ida hodi alerta katak diminuisaun biodiversidade sei fó ameasa ba ekonomia no meiu substánsia iha mundu tomak. Relatóriu ikus publika iha tinan 2005, maibé versaun ikus ne'e sei sai hanesan avaliasaun intergovernamentál dahuluk, ne'ebé bazeia ba artigu sientífiku no informasaun governamentál, inklui koñesimentu husi komunidade lokál no indíjena. Fransa sei halo esforsu hodi proteje biodiversidade. Prezidente Fransa Emmanuel Macron hateten, nia governu sei halo servisu hodi foti medida foun hodi proteje biodiversidade. Macron hato'o kompromisu ne'e bainhira hasoru malu ho grupu sientista ne'ebé alerta katak biodiversidade hetan estragus tanba ema nia hahalok ne'ebé la kuida natureza. Que ce qui nous est proposé, en quelque sorte, l'interpellation qui nous est faite par les experts qui viennent de remettre leur rapport. Rekomendasaun ne'ebé ami hetan katak ami muda profundamente ba ita-nia organizasaun mundiál, ita-nia modu produsaun no organizasaun. Akesimentu globál no biodiversidade ezije ami atu muda drastikamente modelu ne'ebé ami akostumadu. Profondeur des modèles auxquels nous nous étions habitués. Macron mós akresenta katak nia hakarak Uniaun Europeia insentiva finansiamentu kultura sustentável, hanesan parte ida husi agríkola rodada komún hamutuk ho Uniaun Europeia iha enkontru tuirmai. Aleinde ne'e, xefe Estadu Fransa ne'e hateten, nia sei aborda kestaun biodiversidade iha simeira G7 ne'ebé sei realiza iha Fransa tinan ne'e. Macron anunsia kestaun ne'e hafoin sorumutu durante oras ida ho sientista husi painel intergovernamentál kona-ba biodiversidade no servisu ekosistémiku ne'ebé agrupa nasaun 130, inklui Estadus Unidus, Rúsia ho Xina. Relatóriu husi painel ne'e hateten, espésie animál no planta millaun ida resin ameasadu lakon kauza husi atividade umana. Populasaun Méxiku rihun resin halo protestu hodi ezije ba Prezidente Méxiku atu renunsia husi kargu tanba falla kombate grupu kriminozu. Ema rihun resin ne'e halibur malu iha sidade Méxiku hodi husu ba Prezidente Andrés Manuel López Obrador atu rezigna an tanba falla kombate krime, inklui desizaun hodi kansela konstrusaun aeroportu foun, no mós problema finanseiru ne'ebé akontese iha empreza petróleu estatál Pemex. No está gobernando para todos. Siento que Nia la governa ema hotu. Ha'u sente nia halo duni buat di'ak iha ita-nia rain doben ida-ne'e. Iha divizaun importante ne'ebé utiliza termu depresiativu hanesan ho fifi ba ema ne'ebé ho klase alta, no chairo ba ema ne'ebé defende sosiál polítika hodi kontra ideolojia direta, maibé kompromisu ne'e seidauk natoon hodi defende sira. Ha'u hanoin katak ita hotu Méxiku-oan, no ita hotu merese atu sira rona ita. Somos mexicanos y todos merecemos ser escuchados. Problemas de seguridad, primero que nada. Problema de seguransa ba dahuluk mak inserteza no susar tebes ba joven sira ne'ebé hakarak tebes atu servisu no atu estuda. Sira la iha fatin atu bá. Problema ne'e kontinua no sei kontinua sériu ba tinan rua ka tolu nia laran. Nasaun ne'e sei falla. Mai ita hamutuk atu ita-nia nasaun labele sai hanesan Venezuela. Esperemos que no lleguemos a un Venezuela. Autoridade lokál informa ba Reuters katak pelumenus ema hamutuk 6000 mak partisipa iha manifestasaun ne'e. Aleinde iha kapitál Méxiku, protestu ne'e akontese mós iha sidade seluk hanesan León, Mérida no Guadalajara. Manifestasaun ne'e konsidera hanesan protestu boot dahuluk kontra Prezidente Andrés Manuel López Obrador hafoin simu pose nu'udar prezidente iha fulan lima liubá. Afeganistaun prontu realiza cessar-fogo ba grupu Talibán hodi implementa pás iha Afeganistaun. Kompromisu ne'e hato'o husi Prezidente Afeganistaun Ashraf Ghani hodi mantein diálogu direta ho grupu Talibán, nune'e bele iha konkordánsia kona-ba cessar-fogo. Atu hametin jestu pás ne'e, Ashraf Ghani hateten nia sei autoriza hodi liberta prizioneiru Talibán 100 resin. که طالبان په واضح توګه Se Talibán prontu atu halo cessar-fogo, ita sei halo servisu detalla tékniku hamutuk. Ohin atu respeita ba jirga no fulan sagradu Ramadán, ne'ebé sai hanesan movimentu amigavel ba Repúblika Islámika Afeganistaun, ha'u hakarak liberta prizioneiru Talibán 175, ne'ebé detein ona durante tinan balu nia laran. Mai ita prova katak la'ós nasaun osidentál mak rezolve ita-nia konflitu, maibé konta mós ho sivilizasaun umana. Atu inspira pás sei konsulta ho rezolusaun husi Loya Jirga, ha'u hakarak Talibán prepara negosiasaun intra-Afeganistaun. Ami prontu prepara fatin hodi halo negosiasaun iha territóriu Afeganistaun. په هېواد کې دننه مذاکرات ته زمینه مساعده کړو. Talibán buka atu implementa doutrina islámiku iha Afeganistaun, tanba ne'e rejeita atu halo diskusaun ho Afeganistaun ne'ebé lidera husi Ashraf Ghani, tanba konsidera governu atuál nu'udar boneka husi Estadus Unidus Amérika. Antes ne'e, grupu estremista Talibán rejeita konvite atu halo viajen ba Loya Jirga hodi hasoru malu ho líder relijiozu no polítiku 3000 resin ne'ebé mai hodi diskute kona-ba prosesu implementasaun pás iha Afeganistaun. Asembleia Afeganistaun rekomenda katak cessar-fogo sei realiza antes tama ba fulan sagradu Ramadán, enkuantu kronograma hodi hasai tropa militár Estadus Unidus Amérika husi Afeganistaun kontinua mantein no husu mós ba Talibán atu muda ona sira-nia eskritóriu husi Qatar ba Afeganistaun. Entretantu, ezijénsia Talibán ne'ebé hakarak halo emenda ba Konstituisaun Afeganistaun sei realiza bainhira parte rua konkorda atu asina akordu pás. Kristaun Sri Lanka halo orasaun hamutuk hodi agradese ba Maromak hafoin sobrevive husi atake ne'ebé akontese iha Sri Lanka. Iha loron 5 fulan Maiu tinan ne'e, kristaun Sri Lanka halo orasaun hamutuk iha Igreja Sião hodi agradese ba salvasaun Jesus Kristu relasiona ho atake ne'ebé akontese iha Domingu Páskua iha igreja refere hodi rezulta ema na'in 29 mate. Sarani atus resin hakne'ak no foti liman ba leten hodi husu harohan ba Jesus Kristu atu haraik salvasaun. Durante reza ne'e sarani balun kaer Bíblia no barak mak hamoos sira-nia matan-been tanba hanoin ba ema hirak ne'ebé mate iha atake ne'e. Igreja Sião sei presiza rekonstrusaun, molok igreja ne'e bele utiliza fila fali tanba atake ne'ebé akontese igreja refere hamate ema na'in 29. Enkuantu iha Igreja São Sebastião iha sidade Negombo mós halo misa dominikál hafoin atake iha igreja ne'e hamate ema kuaze 100 resin. Aleinde ne'e, igreja rua ne'e, Igreja Santo António iha sidade Colombo mós suspende misa dominikál tanba hetan atake bombardeiu iha semana Páskua liubá. Atake ne'ebé halo husi grupu militante islamiku lokál iha Domingu Resurreisaun loron 21 fulan Abríl tinan ne'e iha igreja tolu no otél haat iha Sri Lanka, hamate ema na'in 359 no kuaze ema na'in 500 mak hetan kanek. Ema na'in 41 mate no hafoin mosu inséndiu iha aviaun Rúsia ho marka Aeroflot Sukhoi Superjet. Tuir informasaun ne'ebé mak Ajénsia Radiological Impact Assessment asesu, aviaun Rúsia ho marka Aeroflot Sukhoi Superjet ne'e pouza emerjénsia iha aeroportu Sheremetyevo, Moscovo, tanba akontese inséndiu maka'as. Tuir servisu husi rastreamentu Flight Radar 2 mostra katak aviaun Aeroflot Sukhoi Superjet hadulas dala rua hafoin semo aas iha aeroportu Moscovo, Rúsia, antes pouza emerjénsia, no aviaun semo durante minutu 30 nia laran iha kalohan leten. Entretantu, aviaun refere lori pasajeiru hamutuk 78, ho diresaun viajen husi Moscovo ba Murmansk, Rúsia do Norte. На борту самолёта находилось 70. Iha pasajeiru hamutuk na'in 73 iha aviaun laran. Iha tripulante na'in lima, agora daudaun pasajeiru na'in 28 mak iha aeroportu. Sei servisu hamutuk ho polísia investigasaun no psikolojia. Na'in lima mak hetan asisténsia médika. Husi ema na'in 78 ne'ebé iha aviaun laran, iha ema na'in 37 mak moris. Iha ne'ebé pasajeiru na'in 33 no tripulante na'in haat. Из них 33 пассажира и четыре члена экипажа. Tuir dadus ne'ebé mak Komité Investigasaun Rúsia rekolla katak, husi pasajeiru 73 ne'e, pasajeiru 37 mak moris, no 41 mak lakon vida. No komité refere promete sei loke investigasaun ba kazu aviaun Rúsia ho marka Aeroflot Sukhoi Superjet. Autoridade Peru destrui kuantidade droga tonelada 15 ne'ebé prende liuhusi operasaun anti-narkótiku. Tuir informasaun husi autoridade relevante hateten, droga sira-ne'e inklui kokaína, makoña no substánsia kímika seluk tan ne'ebé prende iha fatin produsaun oioin. Relasiona ho kestaun ne'e, Nasoins Unidas informa katak Peru ho Kolómbia halo kompetisaun hodi hetan grau produsaun koka no kokaína boot liu iha mundu. Dala barak koka husi Peru kuda iha ai-laran tuan tanba la iha lei ne'ebé forte hodi regula rebelde Sendero Luminoso, inklui plantasaun koka ne'ebé lokaliza besik atrasoens turístika Cusco. Hospital Sina realiza kompetisaun pintura ai-moruk herbál hodi komemora Loron Internasionál Enfermeira. Kompetisaun ne'e realiza husi enfermeira sira iha ospitál afiliadu dahuluk iha Universidade Medisina Xineza Guangxi, iha sidade Nanning, kapitál rejiaun autónoma Guangxi Zhuang, iha Xina do Sul. Entre pinturas furak hirak-ne'e, barak mak pinta ho du'ut medisina ka ai-moruk herbál, enfermeira sira husi departamentu fuan kria pintura únika ida hanesan poeta kantando furak ne'ebé forma husi ai-funan ameixa. Enfermeira uza gerselin hodi halo poeta nia fuuk, ai-funan margarida hodi monta ka begoina ba ai-funan ameixa no poria ba ramu árvore. Aleinde ne'e, enfermeira sira husi departamentu akupuntura kria mós obra arte ida ho tema Belt and Road Initiative no enfermeira sira uza du'ut hanesan astrógalu, kártomo, espinus porku no pó índigu, hodi kria imajen mapa mundu no ema sira ne'ebé halo tratamentu moras ho akupuntura. Traballu hotu sei hatudu iha ezibisaun iha ospitál hafoin kompetisaun remata. Tuir moradór lokál katak obra hirak-ne'e hanesan inovadora natoon, kriativa tebes no enfermeira sira bele hatudu kompletamente beleza enfermeira sira-nian. Rocket Lab Nova Zelándia lansa satélite ba órbita. Rocket Lab nu'udar empreza propulsaun fogetes ne'ebé finansiada husi Vale no Silísiu lansa satélite oioin ba órbita liuhusi sira-nia bloku ne'ebé lokaliza iha Nova Zelándia. Lansamentu ne'e konsidera hanesan voo fogete daneen husi Electrox Rocket Lab. Empreza ne'e afirma katak ida-ne'e hanesan lansamentu ne'ebé todan liu ho nia kuantidade kilo 180. Rocket Electron sai mós hanesan únika plataforma lansamentu orbitál privada iha mundu ne'ebé lokaliza iha Península Mahia. Ita kontinua notísia desportiva. Lucas Moura hat-trick lori Tottenham Hotspur avansa ba finál Liga Champions tinan ne'e. Tottenham Hotspur merese avansa ba finál Liga Champions tinan ne'e hafoin asegura vitória 3-2 kontra Ajax Amsterdam liuhusi jogu segunda maun iha Estádiu Johan Cruyff Arena, kinta semana ne'e. Maski iha jogu primeira maun Hotspur lakon ho 1-0, maibé iha jogu daruak ne'e termina ho agrega 3-3, maibé Spurs merese hakat ba finál Liga Champions tanba manán ho gol away. Lucas Moura sai nu'udar erói ba vitória ekipa vizitante liuhusi nia hat-trick, enkuantu ekipa uma-na'in konsege responde golu rua liuhusi Matthijs de Ligt ho Hakim Ziyech. Treinadór Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino iha konferénsia imprensa konsidera Lucas Moura nu'udar super erói tanba marka hat-trick hodi lori Spurs hakat ba finál Liga Champions. Enkuantu treinadór Ajax Amsterdam, Erik ten Hag, hateten futeból realmente bonitu, maibé dala rua mós kruél, iha ne'ebé sira rasik esperiénsia iha últimu jogu kontra Hotspur. Ho vitória ne'e lori Tottenham sei enfrenta Liverpool iha finál Liga Champions iha Estádiu Wanda Metropolitano iha loron 1 fulan Juñu tinan ne'e. Enkuantu ida-ne'e mak finál ba dahuluk Tottenham nian iha Liga Champions Europa. Jogadór futeból internasionál Rúsia na'in-rua tama kadeia tinan ida ho balun tanba halo agresaun fíziku hasoru funsionáriu governu no motorista iha fatin públiku. Tribunál Distritál Presnensky, Moscou, iha kuarta semana ne'e kondena jogadór futeból famozu Rúsia na'in-rua, Kokorin no Mamaev, ho prizaun tinan ida fulan neen tanba halo agresaun fíziku hasoru gabinete Ministériu Komérsiu Rúsia iha kafetaria no motorista husi aprezentadora televizaun públika Rúsia iha dalan públiku. Ho hahalok ne'e Kokorin kondena pena prizaun durante fulan 18, enkuantu Mamaev kondenadu fulan 17. Maske nune'e, advogadu defeza argumenta jogadór na'in-rua responde violentamente ho agresaun hasoru vítima tanba la simu ho insultu no provokasaun. Kazu ne'e espalla ona iha meiu komunikasaun estadu no iha públiku iha ne'ebé hatún dignidade jogadór na'in-rua. Maibé adeptu husu autoridade atu labele estraga karreira jogadór na'in-rua ho hahalok ne'ebé sira komete. Pavel Mamaev nu'udar jogadór meiu-kampu husi klubu Krasnodar no Aleksandr Kokorin, avansadu selesaun nasionál Rúsia, konsidera nu'udar futebolista ne'ebé koñesidu iha Rúsia. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.